Mae'n testyn ni weld heno yn Mhenod 24 o lyfr Genesis ac adnod 58. Y testyn yw cwestiwn Laban yw chwaer Rebecca. A ei di gyda'r gŵr hwn? A ei di gyda'r gŵr hwn? Mae'r holl adnod yn darllen fel hyn. A galwasant ar Rebecca a dweud wrthi, a ei di gyda'r gŵr hwn? A tebodd hithau af. Dyma'r rhan allweddol yn yr stori fe fi o'n i'n edrych ar yr hanes gyda'n gilydd y bore yma. Dyma'r rhan allweddol. Ym mhob stori mae yna rhan allweddol. Mae yna bwynt yn cyrraedd ym mhob stori da, pob ffilm, pob nofel sydd yn allweddol, sydd yn dyngedfennol. Mae'r holl stori yn troi o gwmpas y pwynt neu'r golygfa yna. Mae'r diweddglo yn dibynnu, mae'n mynd i fod yn hapus neu mae'n mynd i fod yn drist, yn dibynnu ar yr olygfa yna. Pride and Prejudice yn y ffilm o leia. Wel, mae'n y nofel hefyd. Ond yn y ffilm, mae y rhan yna pan mae Elizabeth Bennet yn mynd mas yn y bore a mae Mr Darcy yn dod tuag ati hi ac mae'n edrych wedi cythryblu fel mae e ac mae e yn gorfod dweud wrthi, cliw, dyw fy nheimladau ddim wedi newid tuag ata ti. A wneud i fy mriodi. A mae hi'n cytuno. Wel, dyna'r pwynt i ni wedi cyrraedd fan hyn yn yr hanes yma. Y pwynt yma lle mae pawb yn dal i gwynt. Beth sy'n mynd i ddigwydd? A ei di, Rebecca, gyda y gŵr hwn. Nawr, byrdwn neu ergyd fy neges yn y bregaeth heno yw hyn. Mae'r un cwestiwn yn cael ei ofyn i ni heno. Ac yn fwy na hynny, yn yr un ffordd ag oedd stori Abraham ac Isaac a Rebecca yn troi o gwmpas y cwestiwn ac ymateb Rebecca i'r cwestiwn hwn, y ma'ch stori chi a fi yn troi o gwmpas ein hymateb ni i'r cwestiwn allweddol yma. A falle bydd rhaid chi'n syni at hynny, bod fi'n dweud y fath beth, falle bod chi'n meddwl bod fi'n gorddweud heno. Falle byddwch chi'n dweud, wel, os mae yna gwestiynau allweddol i ni'n gorfod gwynebu ac i ni'n gorfod ateb yn ein bywydau ni. Mae hynny yn amlwg. Ac mae yn ymateb ni'r cwestiynau hynny yn mynd i ddiffinio cwrs ein bywyd ni. Maen nhw'n ddyngedfennol. Enghraifft, wyt ti'n mynd i ddilyn y cwrs arbennig yma a'i peidio? Wyt ti'n mynd i ymgeisio am y swydd yma a'i peidio? Wyt ti'n mynd i ofyn y person hyn allan gyda ti a'i peidio? Wyt ti'n mynd i briodi y dyn yma neu'r wraig yma
Digon teg, mae rheini yn gwestiynau allweddol sydd yn effeithio cwrs ein bywyd ni. Ond hwn, y cwestiwn yma, a ei di gyda'r gŵr hwn? Dyma'r cwestiwn mwyaf allweddol i ni. Ie. Dyma'r cwestiwn mwyaf allweddol i ni gyd. Pam? Wel, oherwydd mae'n ymateb ni'r cwestiwn hwn, nid yn unig yn mynd i effeithio ar ein bywyd yn y byd hwn, ond ar ein bywyd ni yn y byd sydd i ddod. Dyna pa mor allweddol yw'r cwestiwn hwn i ni i gyd. A gallwn ni ychwanegu hefyd. Mae lawer o y cwestiynau pwysig yma, y cwestiynau yma wedi dyfynnu gyda chi yn barod, cwestiynau pwysig bywyd i lawer o bobl maen nhw wedi mynd. Maen nhw'n gwestiynau i'r ifanc. Ond dyma gwestiwn sydd wastad yn berthnasol i ni. Pwy bynnag i ni, beth bynnag ein hoedra ni. Does dim ots os ni'n ifanc heno, neu yn hen heno. Dyma'r cwestiwn mwyaf pwysig. Dyma'r cwestiwn allweddol. A ei di gyda'r gŵr hwn? Nawr, fi moyn edrych ar y cwestiwn gyda chi tym bach yn fanylach, a mi eisiau egluro yn oes achos bydd rai yn chi fi'n siŵr yn meddwl, fi ddim gyda ti, fi ddim yn deall y cwestiwn yma. Wel, gadewch i ni egluro gyda'n gilydd. Pwy sydd yn gofyn y cwestiwn i ni? I ddechrau. Dyw. Dyw sydd yn gofyn y cwestiwn i ni gyd heno. A ei di gyda'r gŵr hwn. Wrth gwrs yn yr hanes, Laban a thylwyth Rebecca sydd yn gofyn iddi hi, a ei di gyda'r gŵr hwn. Ond wy'n defnyddio hyn fel pictiwr. A mae Dyw yn gofyn i ni yn yr Efengyl ac yn neges Cristnogaeth heno. Dyw sydd yn gofyn. Byddwch chi dweud, wy'n methu gweld Dyw. Na, dyn ni'n methu gweld Dyw. Rydych chi'n gweld dyn canol od. Rydych chi ddim yn clywed Dyw. Na, rydych chi'n clywed dyn canol od yn siarad yng Nghymraeg. Ond Dyw sydd yn siarad â ni heno trwy hyn. A fe sydd yn gofyn y cwestiwn i ni. A ei di gyda'r gŵr hwn. Nesaf mae rhaid i ni ofyn, pwy yw'r gŵr hwn? Wel, yn yr hanes, y gŵr oedd y gwas, ffyddlon yna, oeddwn ni'n sôn amdano fe a bore yma. Yr un oedd wedi dod o Abraham. Yr un oedd Abraham wedi danfon ei chwilio am briod i'w fab Isaac. Oedd wedi dod o bell mwyn ceisio gwraig. Pwy yw'r gŵr y mae Dyw yn gofyn i bob un ohonon ni heno, a ei di gydag e? Wel, i chi'n gwybod fan hyn pwy yw y gŵr hwnnw. Ni wedi canu am y gŵr hwnnw yn barod heno. Rhyw ŵr rhyfeddol, ŵr yw ef. Y gŵr yw neb llai na yr arglwydd Iesu Grist. A mae Dyw yn gofyn i chi ac i fi heno, a ei di gyda'r gŵr hwn. Iesu Grist, mab Dyw, fe a ddath ato ni, chi'n gweld, o bell i ffwrdd, achos roedd ei dad wedi danfon
i geisio. A be wedodd e'n dyfe? Mae fi a ddaeth ddim, mab a dyn a ddaeth i geisio. Ac i gadw yr hyn a gollasid. Mae wedi dod, yr unig un sydd wedi dod i'r byd yma o'r nefoedd. Fe yw'r unig un sydd wedi dod o tu fas i'r ddaear yma, Iesu Grist. A mae wedi dod mwyn ceisio. Ceisio. Rai fel chi a fi. Dyma'r gŵr felly, a ei di gyda'r gŵr hwn. Nawr mae rhaid ni egluro beth ni'n golygu wrth a ei di gyda'r gŵr hwn. I chi'n dweud wrtho, reit, mae Duw yn gofyn i fi, deall. Mae'n gofyn i fi rhywbeth ynglyn â Iesu Grist. Deall. Ond beth mae'n golygu? A ei di gyda'r gŵr hwn. Wel, mae'n golygu hyn. Bod Duw yn gofyn i ni am roi iddo fe. Mae Duw yn galw arna ni i ymateb iddo fe, i blygu iddo fe, i dderbyn derbyn neges Iesu Grist i ddechrau. Beth yw neges Iesu Grist? Wel, neges Iesu Grist yn syml yw hyn. Rydyn ni gyd ar goll. Rydyn ni gyd dan gondemniad. Rydyn ni gyd yn mynd i ddistryw. A dyna pam ni gyd yn anhapus. Does dim perthynas gyda ni, un ohono ni, a Duw. Ond mae Iesu Grist wedi dod mwyn adfer hynny gyd, mwyn newid hynny gyd, mwyn gwneud ni yn iawn gyda Duw. Fe all ein hachub ni. Fe all ein gwneud ni ein hapus. Fe aeth i'r groes mwyn gwneud ni'n iawn gyda Duw. Mae wedi adfer popeth. Mae wedi paratoi y ffordd i ni. Nawr mae'n galw arna ni i gredu hynny, i dderbyn hynny, fel petai hynny'n wir. Mae'n galw arna chi i dderbyn hynny. Ond yn fwy na hynny, yw dderbyn Derbyn fel gwaredwr, fel arglwydd ar eich bywyd. Mae'n galw arna ni ildio iddo fe. I roi ein calon iddo fe. I roi ein bywyd iddo fe. Dyna beth ni'n siarad amdano fe. Rhoi ein bywyd i Iesu Grist. Rhoi ein doniau i Iesu Grist. Rhoi ein amser i Iesu Grist. Nid i ni ein hunain, yna wrth naturiaeth ni sydd yn reoli. Wrth naturiaeth mae'r awennau yn saff yn ein dwylo ni. Ni sy'n penderfynu beth ni'n neud. Dyna mae'r byd, dyna'r ffordd i ni wrth naturiaeth. Fi sydd yn reoli, does neb arall yn mynd i reoli. Ni fynwn ni hwn reoli arna ni llywodraethu. Fel ein i gyd. Ein ni am reoli ein calon am bywyd ni. A mae Duw yn dweud, a ei di gyda'r gŵr hwn. Wyt ti'n bodlon roi dy fywyd fel oedd Rebecca yn goffod roi i'r dyn yma, wyt ti'n bodlon roi ei gyd i'r dyn yma, i'r gŵr yma. Wyt ti'n bodlon roi eich calon. Fy mab, fel yn dyfynu ar weddi, fy mab, moes i mi dy galon. Bywyd o wasanaeth i Iesu Grist. Ymddiried yna fe. Ymddiried bod mynd i eich cyfiawnhau. Ymddiried bod mynd i'ch arwain chi. Ymddiried bod mynd i ddod rhyw ddydd a'ch codi chi o'r beth. Ymddiried yn hynny. Dyna beth ni'n golygu wrth fynd gyda'r gŵr yma. Dyna beth oedd Iesu Grist yn gwneud yn y fe tra oedd ar y ddaear. Does neb yn gwneud hyn, ond dyma beth nath
Oedd yn mynd heibio i bobl ac oedd yn dweud, gadael hynny gyd eda fi. Chi'n cofio'r disgyblion? Gadewch, a dewch gyda fi. A fe wnaethon nhw. A gath heibio Lefi oedd yn casglu trethi. Gadael hynny. Rho fe gyd, der ar fôl i. Dyma fe. Mae'n galw ar bobl yn dweud i godi'r groes. Dyna fe. Mae'n dweud, cymerwch fy iau arnoch. Dyna fe. Dyna beth yw mynd gydag Dilyn e. Beth yw Cristnogaeth? Yn y calon. Dyma yw calon Cristnogaeth. Perthynas. Perthynas gyda Iesu Grist. A ewch chi gydag heno a fi gydag Un peth arall am y cwestiwn mae eisiau esbonio. Mae'r gwas neu mae Laban yn gofyn i Rebecca, ai di gyda'r gŵr hwn. Hynny yw, mae'n bersonol yn ydy. Rebecca oedd yr unig oedd y gwas yma diddordeb ynddo fe. Doedd e ddim moyn unrhyw chwiorydd os oedd yna chwiorydd. Os oedd yna ferched eraill yna, dim diddordeb. Wi moyn y ferch yma i Rebecca. Ai di gyda'r gŵr yma. Hi oedd yr unig un ar wyneb y ddaear oedd â diddordeb yn ddi. Neb arall. Mae Duw yn yr un ffordd yn unigol, personol, gyda ni gyd. Ti heno. Fi heno. Ai di. Ydyn ni'n deall hynny. Fi, ti, neb arall. Peidwch edrych rownd a meddwl am rhywun arall yn ei gynulleidfa a meddwl, dyma neges i rhywun yn berthnasol. Dydw i ddim yn meddwl am neb yn berthnasol. Rydw i'n meddwl am bawb yma. Oherwydd mae Duw fyna. Mae'n dweud wrth y ti, neb arall. Weithiau, wy'n dod lawr o bregethu, a mae rhywun yn dod lan ata ac yn dweud, diolch am y neges hynny. Oedd yna sawl un yma. Oedd y neges yna yn berthnasol iddo fe. A fi'n meddwl, diolch yn fawr am ddweud hwnna wrthai. Fod y neges yn berthnasol i sawl un yma. Mae'n amlwg doedd e ddim yn berthnasol iddyn nhw. Wel, ffrindiau, mae hwn yn berthnasol i chi gyd. A wy'n nabod chi. Ond mae'n berthnasol i chi. Fel mae'n berthnasol i fi. Does neb yn yr adeilad yma, dydy hyn ddim yn berthnasol iddo fe neu hi heno. Ai di gyda'r gŵr hwn. Mae Duw yn gofyn. Un peth arall am y tŷ yma yn wahanol i Rebecca tro yma. Mae Laban yn gofyn iddi hi. Beth oedd yn wir amdani hi wedi cyfeirio at y peth yn barod. Mae'r Beibl yn dweud yn adnod 16 am Rebecca, yr oedd y ferch yn hardd odiaeth. Yr oedd y ferch yn hardd odiaeth. Cymraeg neis, Cymraeg da. Ond mae'r Beibl ddim yn byth yn gwastraffu geiriau. Os mae'r Beibl yn dweud fod rhywun yn hardd, allach chi betio bod hi'n hardd. Os mae'n dweud bod hi'n hardd odiaeth, mae odiaeth yn meddwl eithriadol. So os ydy hi'n hardd odiaeth, mae'r Beibl am yn ei ddeall roedd y ferch yma yn rhyfeddol o hardd. Fe welson ni hynny bore yma ni cyfeirio rhywfaint at y peth. Nid jyst oedd hi'n hardd i edrych, wy'n siŵr oedd hi, yna beth mae'n cyfeirio. Ond oedd rhywbeth rhinweddol iawn. Oedd hi'n berffaith. Oedd hi jyst yn ei chymheriad hi ac yn ei golygiad hefyd yn dduwiol. Y syndod heno yw, pan mae Duw yn gofyn i ni,
Ai di gyda'r gŵr hwn. Dydyn ni ddim yn harddodiaeth. Rydyn ni'n ddibwys odiaeth. Rydyn ni yn siomedig odiaeth. Rydyn ni yn ffug odiaeth. Yn dydyn ni, rydyn ni'n bechaduriaid. Ys dim byd hardd amdano ni. Ond mae Duw, serch yn ei ras, yn gofyn i ni. Ai di gyda'r gŵr hwn. Nesa, ar ôl edrych ar y cwestiwn I hun, gan I edrych ar anogaethau. Anogaethau I fynd. Incentives I fynd. Gallech chi ofyn y cwestiwn, wel pam dylen ni fynd gyda'r gŵr hwn? Pam dylen ni roi y mywyd I Iesu Grist? Nôl at yr hanes, gallech chi ofyn wrth Rebecca, wel pam dyle Rebecca fynd gyda'r dieithryn yma? Mae wedi troi lan o bell, a mae'n gofyn iddi cael mynd gydag I briodi rhywun sydd 500 milltir I ffwrdd. Gallwch chi edrych ar y stori o ryw ongl a dweud wrth Rebecca, gan bwyll nawr Rebecca, meddwl am hyn. Mae yna dieithryn yn troi lan ni, dweud yn plant ni, pidwch y siarad dieithryn. A mae'r dieithryn yn dweud, der gyda fi, mwyn priodi Isaac. Paid y bod yn fyrbwyll byddwn ni am ddweud. Pam dylen ni fynd gyda'r gŵr hwn y mae Duw yn annog ni I fynd gydag Wel, oherwydd pwy yw Oherwydd mae mab Duw yw Chi'n gweld pan wedes I gyda fach, pam mynd gyda'r dieithryn am Rebecca? Wel, doedd ddim yn dieithryn, oedd Roedd wedi bod yna ddigon I berswadio Rebecca a'r teulu mae peth call oedd hyn. Nid dieithryn oedd Roedd hi wedi clywed I stori. Roedd hi wedi clywed yn siarad. Roedd hi wedi clywed o le mae wedi dod. Roedd wedi dod o Abraham. Roedd hi wedi clywed am Abraham. Roedd hi'n gwybod amdano fe. Ac felly nid peth ffôl iddi hi fyddai ymateb. Roedd e'n genuine. Y gwas. Ac felly gyda ni heno, pam ddylen ni fynd gyda'r gŵr hwn? Pam ddylen ni roi ein bywyd ni I Iesu Grist? Oherwydd pwy yw Oherwydd oes neb tebyg iddo fe. Does gyffelib iddo ef. Ar y ddeiar yn y nef. I ni wedi clywed I lais I ni wedi clywed I neges I ni'n gwybod bod e'n dweud y gwir. Ni'n gwybod o le mae wedi dod. Mae wedi dod o'r nefoedd. Mae'n rhaid bod I ni wedi astudio I fywyd Mae wedi dod o Dduw. Mae'n real thing. Mae e'n genuine. Fe yw'r gwirionedd. Fe wedodd hynny yn dofe. Mae fi yw'r gwirionedd a'r bywyd. Ynddo fe, mae holl gyflawnder y diwdod yn bodoli yn gorfforol. Oedd yna fwy o resymau pam y ddyle Rebecca fod wedi mynd gyda'r dyn yma. Gallen ni ddweud, wel, oherwydd beth roedd ni'n mynd I adael. Alright, allech chi ddweud, o Adrian a hi, mae'n mynd I adael I theulu. Bydde hynny'n anodd iddi. Bydde. Ond, dyn ni'n gwybod nes ymlaen, oedd I brawd I ddim lot o ddyn. Bydde ddim yn colli mas o adael A ble oedd hi'n mynd? Wel, roedd hi'n mynd I fynd at y wlad, a roedd Duw wedi bendithio.
a mynd I fendithio. Roedd hi'n mynd I fynd at Isaac. Pwy oedd e? Wel, fe oedd yr etifedd. Oedd bendith yn mynd I ddod trwyddo fe. Wel, bydda hi'n ddoeth I fynd gydag e. Pa mae Dyw yn dweud wrthyn ni I fynd gyda'i fab ei Iesu Grist. Ia, mae yna bethau mae rhaid I ni adael. A weithiau I ni'n meddwl, I ddim yn gwybod os allai adael y pethau hynny. I ddim yn gallu gadael y byd yma. Mae'r byd yn werthfawr I fi. Mae yna bethau yn y byd yma. A mae pethau yn y byd yma. Mae yna bleserau yn y byd yma. Ond dim ond dros dro maen nhw. Maen nhw'n mynd heibio. Ond mae pethau mae e'n cynnig yn llawer gwell. Ble mae'n addo mynd yn ni? Mae'n addo mynd yn ni at Dduw. A fydd yn ein caru ni. Yn hif yn had y mae llawer o drigfannau. Mae'n addo mynd yn ni at fywyd. Mae'n addo mynd yn ni at fendydd. A ewch chi gyda'r gŵr hwn. Heno, byddwch chi'n ffŵl I beidio. Fi eisiau gorffen gyda un peth arall. Sef ymateb y Rebecca i'r cwestiwn. A galwasant a Rebecca a dweud wrthi, a ei di gyda'r gŵr hwn. A tebodd hithau, af. Chorteg di, af. Ond dyna mae'r ymateb y mae pob Cristion wedi gwneud ac yn parhau I wneud. Chi'n gweld ffrindiau, dyma beth yw Cristion. Cristion yw rhywun sydd yn dweud rwy'n mynd gyda'r gŵr yma. Af gyda'r gŵr yma. A dwi'n mynd I roi fy hun i'r bywyd, i'r dyn, i'r gŵr yma. A rai, y tro cyntaf maen nhw'n clywed y neges. I meddwl am bobl mewn gwledydd pell, a maen nhw wedi cael eu magu mewn crefyddau gau. A mae rhywun yn dod ac yn pregethu yr efengil iddyn nhw, a'r tro cyntaf maen nhw'n clywed e. Maen nhw'n ymateb. Maen nhw'n dweud af gyda Iesu Grist. Y tro cyntaf. Mae yna eraill, maen nhw'n clywed, a maen nhw'n dweud na. Dydw I ddim yn I fynd gyda'r gŵr yma. Maen nhw'n gwrthod yr efengil, a maen nhw'n gwrthod yr efengil, a maen nhw'n gwrthod yr efengil. Ond mae Dyw yn dal ati, mae Dyw yn amyneddgar, ac mae yna bwynt y dod lle maen nhw'n dweud, af, wi yn mynd I fynd gyda'r gŵr hwn. A mae yna rai sydd yn clywed y neges, ydyn ddim yn deall e. Dyn ddim yn deall y neges. A mae hyn yn wir am llawer ohono ni. Llawer o bobl sydd wedi'n magu mewn capeli ac mewn teuluoedd Cristnogol. Oedden ni jyst ddim yn deall. Oedden ni ddim yn clywed fel petai. Bod y geiriau wedi dod, bod ni wedi clywed yr efengil, doedd e jyst ddim yn gwneud sens I ni. Ond wedyn mae dydd yn dod pan deallon ni hefyd. Be mae'n galw fi? Mae rhaid I fi ymateb? Os, mae rhaid I ymateb. Ac fe wedson ni, gan bwyll, af. Af gyda'r gŵr hwn. A chi'n gwybod, ffrindiau, os ych chi'n Gristion, ych chi'n dweud yn mwy nag unwaith. Mae'n chi ddeall hyn. Ddim jyst dweud unwaith, a na fe. Na. Chi'n dweud yn mwy nag unwaith. Chi'n cyrraedd rhyw bwynt lle chi'n mynd lawr y falle. A wedyn chi'n sylwi, a chi'n gorfod ymateb to. Ac chi'n dweud eto, dyma beth sydd yn cael chi mas o'r pwll I chi wedi cwmpo mewn iddo fe.
af. Fel y mab y bradlon, ni agodaf, ac af at di y fy nhad. Dewisais ef, medd Williams Pantacelyn, dewisais ef, ac ef o hyd, ddewisaf mwy, tra fwyn y byd. Chi'n gwybod am hynny, ynddi chi? A wy'n gobeithio, hyd yn oed wrth i fi bregethu yma heno, bod yna rhyw adlais o hyn yno chi, bod yna rhyw hiraeth am hyn, bod yna rhyw apel yn y geiriau ata chi. A i chi moyn dweud eto, ie arglwydd, wi moyn dod, wi ddim moyn heb arall, wi moyn dod gyda thi. Mae Dyw yn galw arna i, ie, wi'n mynd i ddod, wi'n mynd i fod gyda'r nifer yma, sydd yn ymateb i dy fab di. Dydw i ddim jyst moyn rhyw rith, wi'n dod, wi'n mynd i roi yng nghalon i ti. Ga'i wneud o pel. Falle fod yna rhywun yma, bod ni gyn lleiad, falle fod yna rhywun yma chi'n ansicr. Chi'n ansicr am os ych chi'n Gristion, chi'n ansicr am beth i wneud. Mae jyst apel i chi mor glir a mor gymaint o berswad a allai. Dwedwch e i chi hun, a dwedwch e i'r arglwydd Iesu. Af. Na gyd sydd eisiau. Af gyda'r gŵr hwn. Wy'n mynd i fynd gyda'r gŵr yma. Wy'n mynd i roi yma wedi i'r gŵr yma. Wy'n mynd i ymateb i Iesu Grist. Dwedwch e. Dwedwch e'n llythrenol, dwedwch e. A mae Paul yn dweud iddo fe, ar genau y cyffesur, i achymysio fe yn y galon wrth gwrs, ond chi'n deall hynny, sy'n pwynt jyst dweud ond dwi ddim yn y galon. Ond os mae yn y galon, a i chi moyn rhywbeth i fynegu dwedwch hynny, wy'n mynd i fynd gyda'r dyn yma, wy'n mynd i ymateb, fel mae'r gwas yma yn galw ar Rebecca, dwi'n mynd i ymateb. Newch yn fel motto i'ch bywyd, newch yn arwyddau i'ch bywyd chi. Pan i chi'n mynd i'r gwaith, neu'r coleg, neu'r ysgol, neu ble bynnag y fori. Af gyda'r gŵr hwn. Ble bynnag wy'n mynd gyda'r gŵr yma. Fe sy'n mynd i fod yn arweinydd. Ef yn arweinydd. Ef yn ben. I'n dwyn o'r byd i'r nefoedd wen. Trwy dostrwydd, neu trwy iechyd. Trwy hawddfyd, trwy adfyd. Trwy dŵr, trwy dan. Wy'n mynd gyda'r dyn yma. Neb arall. Fe fydd yn arglwydd i mi. Falle bydd rhaid chi meddwl, wel, dwi ddim yn ddigon da i fynd gyda fe. Does neb yn ddigon da. Oes neb yn ddigon da i fynd gyda Iesu Grist. Ond dyna beth sy'n hyfryd. Mae e'n Cymru ni, serch hynny. Ydy. Falle bydd rhaid chi'n dweud, wel, dwi ddim yn siŵr. Falle byddai'n stryglo ar y ffordd gyda ge. Byddwch chi'n stryglo gyda fe ar y ffordd hefyd. Ond fe fydd e'n gofalu am hynny. Mae gyda geir camelod i'ch cymryd chi. Bydwch chi poeni am hynny. Falle bod rhywun yn dweud, wel, rhywbryd arall. Yn y dyfodol falle. Pan wy'n hun, fe na fi hyn. Dim nawr, dydw i ddim yn barod nawr. Falle i chi'n dweud, wel, peidiwch, achos falle daw ddim cyfle to. Oherwydd nawr, mae Dyw yn gofyn i chi. Heno, mae e'n gofyn i chi. Ai di gyda'r gŵr hwn. Diwedd wrth y ras i ni gyd i ddweud af. Amen.